أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hikayat Tajul Muluk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi lun mula kalam, nama Tuhan zat yang esa, nama Tuhan zat yang qadim, Rahman Rahim sifat mulia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lun puja Tuhan Rabbul Sama, bermula puja dum sekalian, milik Tuhan po yang esa. Tuhan pujian segala alam, dengan insan aso dunia, dumlat batan aso alam, sidro Tuhan dum yang pernah, jeneh batai di dalam lena, leung awe dalam dunia, apui angan pehadir, dumpu hasin karunia, segala nadumlat batan, Allah yang ahad bandung puna, asolaud asawadarat, hana sisat buat Rabbana, wajib atuh sekalian, sidra Tuhan bertatena, tilian puja khaliqul alam, selawat denyan ke Sayyidina. Selawat salam ke Muhammad, penghula umat dum sinena, ya Tuhan kun tama rahman, atia Muhammad sayyidil anbiya, atia waris serta sahabat, bandung umat yang taqwa, agam inang dumbu abih, sinau asideh jeb-jeb dunia, neberi iman dumbu khalis, amai bugleh di dalam dada, alia puja selawat sudah, insya Allah betul pinta. Lun mengsurat sabuh kisah, beek sudah ulun rika, lun mohon tulung niba Allah, lun mengkisah sidro raja, haba jamun lun riwayat, trip kalambat di masa, sidro raja mensyuhudan timu barat, megah raya, bertuhan beri teruban hajat, beiktamat lun calitra, berkat intu Nabi Adam, berkat Tuan Siti Hawa, berkat Bureya di lun Tuan, sertangan ibu bapa, beiktamat ulun surat, dengan berkat dum aulia, mengna tulung po yang ahad, citro hajat ban yang pinta. Amma ba'du ulun mula, dengan syadara dum sinaro, dengan lun kisah sidro raja, megah raya hana bago, lagi gagah tak berani, hana sabi jeb-jeb nanggro, hukum ade hana sakri, raja duli taji puja. Nama gukun Zainul Muluk, bungang tajuk tan serulau, letan nanggro kenan takluk, wase jijo jeb-jeb sago,
dirajanya wahai akhi, na isteri sidro putra, rupa indah tajuh hari, nan putra tihan lun tu sawa, putra ane bak putra nyan, sikalian urang lako mangat hati po janjungan, puja Tuhan malam uro, lam ibadat senantiasa, dan takwa raja nanggro, tetap putra dengan raja, ngan anak nyan ban pedro. Padum lawen akhe masa potu raja lon haruto, lima pikir di dalam dada, bahlun mitala en putra, bahle dinawalun mekawin, putra canden anu muntra, menan lemah dalam zihen, hati misyen raja nanggro, temana kun bak perdana, kajak gata ubak mentro, perdana ja laju sigra, haba raja gepegah pro, perdana ja ketelangke, gepegah le ubak mentro, jiat le laju han pua pike, mekawin le raja nanggro. Alia kawin poti raja, sesuka genap uro, sajan putra yang jero rupa, poti raja sinan lalu, dalam kuta tanah wali, sinan sabi sajan putra, tekedi Tuhan Rabbul Qadir, putra wahame lam meligo. Terus 6 bulan hame yang ka susah teka raja nanggro, hantom tengun poti raja, red ia mata genam uro, uro malam nemo sabe, kadang pakri di madu dawa, yohnyan raja lemah pikir, raja hele nujum sidro, tengku nujum trole teka, u istana ane sampo, nujum perang laju sigra, dengan raja mumajaro, lianyan dua Arab sultan, trole hidang kenan sampo, tengku nujum buka hidang, ngan sultan makan jino, raja makan sinan sapat, muliatan hana bago, alia makan raja delan, pegah legan habalumpo. Wahai tengku gure hamba, lemah rahsia malam baro, hanlun tupu tak bermakna, hai syekhuna dengar jino, pura Jumaat terbian fajar, sang-sang gempar lenanggro, tekar do ngan seput kelam, 7 malam 7 ura, kuyut hati lun han macam, ngan ijab lang ulun tukdro, tetap ulun lam dukaan, jaga yunyan ulun sidro. Ban jaga alun hai syaihi, rela hati hana bago, saleh puak-puak kelun negeri,
Ule Rabbi pogetanya tengku kalan ngan muslihat alaman atih kamu. Tengah marin raja delan rio sangan sare nemo tengku nujum buka kitab nekalan bab takbir lumpau lemaneng yang dalam kitab ane delan lahejino mutuatan hanatara jet kerajaan keduda rupa pijratan perkasa letan raja takluk kena salah bacun pemekuta seput mata tuan kudra anekalan ba'anenda pemekuta ruh palo cin seput le mata dua nyan ke makna tuan kudra nyan ke makna pemekuta menanyata takbir lumpur